Malɛ mi gɔaa, ci lɔcda cɛ tɛth, yɛn ji̱ Kuɔth yɛn diaal, kɛ ɣöö cia ŋot jäl yɛn kɛɛl kɛ nɛy. Ci kɔn introduction kɛnɛ Sunday ki cäŋ in jul ci kɔn liŋ kä Elder David. Ci dämandan ni Gatluak Kɔŋ cɛ kɔn lɛ bɛ ŋi̱eec kä cäŋ in rɛwdɛ la Monday. Kɛ wiee kɛ David nhiam Kuɔth ɣöö dee lɔcdɛ dee lak, kiɛ dee, ya, dee päli kä duer ëë di̱t ëë cɛ lat, duer ti ŋuan ti cɛ lat pa̱ny kɛ ɣöö cɛ ciek raan wä ka̱n kä cɛ gua̱n ciek cɛ wä näk. Kɛn lɔc Kuɔth kɛn tɛth kɛ jɛ mi ce̱tkɛ ni mɔ. Bi Kuoth bɛ kɔn päli kä. Walɛ wä kɔn kä cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Kä ram in bi nööŋ kɔn ɛ Elder David kä Gambɛlɛ. Gat cut cɛ puɔ̱nydɛ lɛ dual kɛn rɔ luäŋ kɛ ben. So ci David cɛ agree ɔ bɛ kɔn nyɔk kɛ luäk bä kɛ jɛ, so tɛth lɔcda alɔŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. So lim nɛ yɛ ɔ bia Bible kun bia ka̱n guäthnikun diaal in ti yɛn thi̱n. Kɛ ɔ banɛ ben lɛn kɛɛl kä mɛ cɛ lar ɔ, if you, Lord, should mark iniquity, ɔ ji̱n Kuoth mi dɔ̱ŋ di dueer, di kɛ gɔ̱a̱r piny kiɛ di kɛ nyuɔth. Ɛ jɛn banɛ bi liŋɔni kä dämandan walɛ. Ɛn ber kɛ Yiëë Kuɔth ci lɔcda cɛ tɛth kɛ gua̱a̱th ci la ka̱m nɛ ɛn. Bi tekɛ mal. Gɔaa, cä Kuäär Kuoth luɔc tɛth lɔaac mi di̱i̱t kɛ cäŋ walɛ mi ci kɔn lɛ nyɔk mi jɛ kɔn mɛ. Ciötdɛ cɔalɛ David Kak Col kä Gambɛlɛ, cɛ gɛ min ci kɔn liŋ. Ŋi̱i̱c juɔkä mɛn bärɔwdiɛn. Kɔn nyɔk ben kɛ banɛ cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn rɛ juɔkä. Bi kɔn nyɔk mi mat kɔn kɛɛl mi ci kɛ Bible bi duni yɔt thiäkä. Kɛn kɔn ti diaal lat. Go̱o̱rɛ jɛ bi Bible biɛ lɛp. Biɛ lɛp kä diet ci wä 118. Bi wä kä 8 kɛnɛ 9. Gua̱a̱th in wakä mi pɛn jɛ biɛ ku guɔ̱ɔ̱r. 8 jɛn kä mi wi̱i̱ dueer tit lo̱o̱ kun dial. Kä ŋam mi bi kɛn Kuäär. Duundɛ ɣöö la päli dueer nath. Kui̱c mɔ ba ji̱ luth. Laŋnɛ. Ci nɛy luny kä ji̱ Kuäär ni Kuoth. Ŋi̱i̱c ti ral kɛ rɔ̱diɛn gua̱a̱r kä buk din. Thiec nɛy pɛlu. La luaŋ yiëëkdu min gɔaa mi la kä mi naath nyuan ti luaŋ. Ɣöö ba kɔ tiɛt gua̱a̱r rɛy jal rɔ̱diɛn ni kut ti ral kɛ rɔ. Ŋi̱i̱c ni nɛy kɛ kɔc lɔaacdu kɛ bakɛ jɛ ŋa̱c kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱t. Amen. Amen. Gɔaa, ci kɔn Kuoth luɔc ca lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn cäŋ mɛ. Guic kɔn Kuoth lɔaac bä kɛ cäŋ i̱ pan ëë ca ŋi̱eec ɛmɛthdan ni Gatluak. Ɛn cäŋ i̱ pan ŋäcɛ kɛ cäŋ i̱ pan kɛ cäŋ i̱ te kɔn thi̱n i̱ tɛmɛ. Tëëkɛ diɔ̱k ti go̱r kɔn kɛ banɛ ŋa̱c thi̱n kɛ guur rɔ̱diɛn. Kɛ diɔ̱k tɔ̱ ɛ nhök Kuɔth kɛnɛ kɔc lɔaac Kuɔth. Min thil pek, min gɛɛr naath, kä päl naath kɛ. Ci kɔn min thil pek kɔc lɔaac min thil pek ci kɔn dɛny kɛ cäŋ i̱ pan kä jɛ. Kä ci kɔn ruac bä kɛ cäŋ i̱ pan ɛn ɣöö ɛ nhök Kuɔth mi gɛɛr naath, moc naath kɛ lo̱c ti gööl. Ɛn walɛ bi kɔn nyɔk ruac kɛ ɣöö ɛ nhök Kuɔth mi tekɛ pälikä. Ɛ nhök Kuɔth mi tekɛ pälikä. Ce̱tkɛ min ci kɔn kuɛn kä ciök in pay kɔn kuɛn tɛmɛ kä 123 kä jɛn banɛ jɛl ɔn 23 mɛ kä dit. Ruac ram min dan in kɛ din. Ciɛ kɛ ti cɛ lɛt kä kɔn ti latdɛ. Latdɛ diɛ lɔaacdɛ. Ɛlɔ̱ŋ. Ki dueer ti la nyinkɛ kɛnɛ dueer nɛɛnikɛ. Dueer nath bɛc kɛn ɛlɔ̱ŋ. Ko mi ci raan dueer la ja dɛɛk yɛn ɛ Kuoth. Dueer mi ci raan ɛ lat la raan dɛɛk kɛn Kuoth. Ruacni Kuɔth in ca gɔ̱r ci kɛn lat ɛ ɣööŋ ɛlɔ̱ŋ ni ɣöö dueer ɛ kɛn da̱a̱ luɔk ɛ naath kä gua̱a̱r luk. Mi luɔk ɛ luk ba dhil guic ni kɛn tin ca dui̱r. Ba ciö nɛɛni diaal tin dɔ̱ŋ ci dueer la̱t. A ka wuɔc kɛ rɛy buɔk tëëk. Nɛmɛ liɛŋ gua̱ndiɛn kɛ jɛ kä ta̱a̱ car kɛ diɛn kɛ jɛ. Ci riɛk mi thiak. Kui̱c ɛmɔ cɛ kɛ diɛn jakä ɣöö bɛ kuäär ku thiec ɣöö dee jɛ moc kɛ pälikä. Ɛn pälikä mindan in kun naath la luäk ram mi gua̱n dui̱rkɛ bɛ gua̱n dui̱rkɛ luäk kɛ ɣöö ba dueerkɛ. Ba kɛ cuɔth jɔɔr. Kɛ diɛn ŋäcɛ jɛ ɛn ɣöö Kuoth ciɛ Kuoth mi gua̱n ŋi̱ny ni rɛy tɛɛkädɛ. Kuoth mi tekɛ nhök mi thil pek. Riɛn i̱ ŋɛ̈ny ɛmɛ kiɛ waŋ lɔaac la jɔc rɛy riɛn Kuɔth la kɛkɛ kui̱ Kuɔth wa mi la bä. Ɣöö mi ci raan thöl kɛ bɛ nhök Kuɔth bɛ nyop kiɛ bɛ jɛ lat. Luɔt gaak Kuɔth ciɛ ɣöö bɛ kɔn moc riɛk kɛ jɛ. Ɣöö bɛ gaak ɛn Kuoth ciɛ bɛ ŋɛ̈ny. Ca gaak kɛ ɣöö bɛ kɔn moc kɛ mi bia riɛkdan. A gaak Kuɔth luɔtda ɣöö bɛ kɔn jak kɛ gɔaa. Ci ɣöö bɛ kɔn däk. Ɛ ɣöö bɛ kɔn kɛn kɛ ma ruac. Nɛmɛ ɛ mi canɛ kuɛn kä canɛ jek rɛy ruaani Kuɔth ci kɛ diɛn bä cɛ lat kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi kuɛn kɔn nhök Kuɔth in moc naath kɛ pälikä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Dee kɔn ca̱r kɛ thiec in ca thiec. Ɛ bo̱o̱th nɛɛni diaal kiɛ kuäär nɛɛni Kuɔth ni David. Ɛ ɣöö ji̱n Kuoth mi yum mi rɔm mi dueer. Tin ca dui̱r la ka gɔr piny. Kuäär Kuoth ɛŋa dee cuɔ̱ŋ ɣɔ̱ɔ̱n ɛn tɛm. Duundɛ ɣöö ki pälikädu. La nɛy pälikä. Kui̱c mɔ bi nɛy cu luɔth bakɛ jɛ cu lät kɛ nhök. Rɛy bɔk ɛmɛ dit ciök kuɔr kɛl jɛ nan jɔk ɛmɛ tëëkɛ gua̱th da̱ŋ rɛw ti go̱o̱r ɣöö dee kɔn kɛ car kä man tit thi̱n. Mɛn nhiam ɛ pälikä. Dee mɛ rɛwdɛ a liɛp. Duer. Kä bɛth kɛl ɛ wä kä bɛth rɛw kä dit kuɔr kɛl jɛ nan jɔk. Cɛ ta̱a̱dɛ ni kɛ pul mi luäŋ. Go̱o̱ri jɛ bä mɛn kuën kɔn. Kuɔr kɛl wä jɛ diɔk bɛth kɛl kɛnɛ bɛth rɛw. Cɛ kɔn jiök rɛy cucädä ɛn cualɛ ni ji̱. Lo̱o̱ Kuoth Nhial. Kuäär liŋ jɔwdä. Gäŋ ni ji̱th kuäär kä liŋ palä. Ɛn jɛn la ɣöö duer mi ci raan pɛn rɛydɛ kä ta̱a̱ thur kä dee mi la jɔc. Cɛ rɛ kɛ ram mi pɛn rɛy puɔl. Cɛ rɛ kɛ ram mi pɛn rɛy puɔl. Cɛ rɛ kɔn kɛ nɛy te rɛy jiɛw mi lu. Ku kɔl ɛ ciöt. Go̱o̱r kɔn ɣöö ba kɔn luäk. Nɛmɛ ɛ go̱o̱r pälikä. Go̱o̱r kɔn ɣöö bi kɔn pälikä jek. Banɛ ku bä raar rɛy puɔl thil piny. Ca kɔn kulɛ thiec mi cɛ jɔɔc ci Kuoth cɛ liɛɛc. Kɛ go̱o̱r ɣöö bɛ kɔn nɛn rɛy jiɛw ɛ thäk ka̱n ɛ thi̱n ɛŋu la nɛn ɔ. Ɛ tit kɔn min ca thiec ɛ kɛ din ɣöö mi la dueer ɛ rɔmi ŋa̱t ɛ cuɔ. Ce̱t min ca lar kɔn ci kɔn tha̱a̱ŋ dee liŋ ni kä ruac yɛ ca̱ŋ rɛy a lar ɛ cäŋ i̱ pan ɛn ɣöö Kuoth mi cɛ liɛɛc. Cɛ wi̱i̱ a guic ni duer. Kɛ ɣöö mi cɛ wä guic ni duer. Bi wä ben kä bɛth in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Mi ciöt in tɛmɛ ciötdɛ, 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 ciötdɛ. Wath dee kɔn ciöt kɛ. I̱ Kuoth i̱ luäk nɛy, i̱ Kuoth i̱ luäk nɛy. Mi ji̱n i̱ kuɛn i̱ bɛth diɔ̱k. Ɛ jɛn i̱ kä mi wi̱i̱ duer wä tit lo̱ Kuoth. Ŋa mi bi kɛn kuɛɛr. Kuɛɛr Kuoth mi cɛ liɛc, wëë kɔn liɛc kɛ ban bɛ kɔn nɛn mi ta̱nɛ kɛ mi gua̱th in ciöt kɔn thi̱n. Wa mi la nɛnɛ ca guic ni duer. Kɛ mi la guic ni duer canɛ riɛk. Kä ram mi dee tëk kɛ gɔɔy puɔ̱nyä Kuoth wa cärɛ kɛ mac mi pet ŋɔak. Ci gua̱n duer kɛ cuŋ nhiamdɛ kɛnɛ duer cɛ la mat kɛ tekɛ kɛ. Duŋni ɣöö a la nhök gɔɔyä Kuɔth min guic kɔn. Mi cɛ wi̱cdɛ riet kɔn wa la wi̱i̱ a guic ni gua̱n dui̱rkɛ min ci rɔ rit. Kɔn liŋ ni cä nyal kɔn ɣöö ruac Kuɔth latdɛ jɛ waŋ ruac Kuɔth kiɛ ŋɛɛnydɛ. Ci ɣöö bɛ kɔn ben däk kɛ jɛ, ɣöö bɛ kɔn luäk kɛ jɛ, bɛ kɔn kɛn kɛ jɛ. Latdɛ ɣöö bɛ kɔn ka̱m raar kä min jiääk te kɔn thi̱n. Nhökdɛ mi canɛ jɛ nɛn bɛ kɔn riet dueeri bɛ kɔn jɛ. Mi ci Kuoth wä liɛc bɛ guic ni gua̱n dui̱rkɛ mi ci rɔ riet kä dueeri. Ɛ bɛ guic ni duer. Kɛ ɣöö kɛnɛ duer thilɛ kɛ maar. Bɛ guic ni gua̱n duer kɛ mi ci rɔ riet kɛ duer. Kɛ kui̱c mɔ bɛ cu ka̱m pälikä. Jɛn ci kɔn kuɛn kä bɛth in ŋuan. Ciaŋ Kuɔth ala ta̱a̱dɛn Kuothdan la moc ni kɔn kɛ ŋa̱th. Mi canɛ jɛ ŋa̱c i̱ ɣöö canɛ jɛ cɔɔr i̱ dui̱rkɛ mi canɛ la̱t. Mi la tuɔɔkä kɔn ɣöö bi kɔn liɛp. Ɣöö ŋäc kɔn gɔɔydɛ, ŋäc kɔn nökdɛ. Banɛ liɛp kɛ ŋa̱th luaac ɛn ɣöö bi Kuoth bi kɔn ka̱m pälikä. Nɛmɛ naŋ kɔn kä ka̱th rɛwdɛ. La kɔn ɛ lip, lip kɔn run waŋ. Mɛn ca gɔ̱r kä bɛth 5 wä kä bɛth 6. Kä Kuɔth run 3 bɛth 5 wä kä 6 lɛr ni kɔn nɛnɛ. Jɛ nɛn bä Kuoth Nhial lip. Kä tiɛɛcdä lip ni ji̱. Kä bä ŋäth ni ruacdu. Tiɛɛcdä liɛpä ni Kuäär kɛ liɛp mi leny ni liɛp nɛɛni ti liɛp kɛ run waŋ. Kɛ liɛp mi leny ni liɛp nɛɛni ti liɛp kɛ run waŋ. Ɛn jɛn. Mi canɛ jɛ ŋa̱c, ci kɔn gɔɔy nhökä Kuɔth ŋa̱c, ci kɔn tëkdɛ min gɔaa kɔn ŋa̱c, ci kɔn ŋa̱c jɛn. Cɛ bä guic ni kɔn, cɛ bä guic ni dueran, bɛ guic ni kɔn tin ca rɔ rit kä duer. Bi kɔn ka̱c lɔaacdɛ, bi kɔn cu lip kɛ ŋa̱th lɔaac ɛn ɣöö bɛ ben. Cɛ rɛ kɛ mɛn la ram mi ci cuuc kɛ wäär la bak ɣɔaa la ca lip ɣöö bɛ ŋɔa̱a̱ŋ piny bɛ ba. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ ci Kuäär Yecu wä nyɛl kä Mɛthiu cio̱k 25 bɛth 21. Biɛ wä lɔ pa̱a̱r kɛ Diet cio̱k 23 bɛth 1 bɛth 6. Lip kɔn ɣöö bi Kuäär kɔn cɔl i̱ bia nyieekä yɛn ɛ gaatkä bia rɛy tɛth lɔaac ca kɔn pälikä. Nɛ Kuoth diaal wa bikɛ rɔ dhil mat rɛy lip nɛmɛ. Gua̱a̱th in bɛ Israel bɛ ben ka̱m raar kɛ jɛ röö kɛ duer. Nɛmɛ jɛ ɛn ca kuën kɔn kä Diet cio̱k 103 kuɛ la bɛth 7 kɛnɛ bɛth 8. Mɛn cɛ lar jɛ nɛ jɛ ni lo̱o̱ Israel lɛth ni ŋa̱thdu kä Kuoth Nhial. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial tëëkɛ nhök mi thil pek kä tëëkɛ buɔ̱m mi di̱i̱t mi kɛn ɛ naath. Kä ɛ jɛn bi Israel kɛn ɔ kɛ dueerkɛ. Amen. Ɛ jɛn ɛn dee kɔn ɛ nɛn ɛ nɔmɔ. Rɛy Diet kä 103 dɔ̱dɔ̱ ci David cɛ thiec. Kuoth mi duŋ ku ji̱n i̱ dueer nath. Aŋa an dee kɛn ɔ. Ɛ thiak ɛlɔ̱ŋ thilɛ luɔc dɔ̱ŋ ɛ ɣöö thilɛ ram mi dee kɛn. Thilɛ ram mi dee kɛn. Duŋni ɣöö nhök Kuɔth ɛmɔ nëndan kɛ jɛ ɛn kɔ̱c lɔaac nhök kä Kuɔth ɛmɔ. La kɔn ɛ moc ɛ kɛ ɣöö bɛ kɔn rɔ da̱a̱ riet kɛ dueer kɔn. Ɛ thuɔ̱k Kuoth kä mɛ kɔ̱c lɔaacdɛ nɛy diaal. Kä mɛ nhökdɛ kä mɛ jɛ nɛy diaal tin nhɔakɛ jɛ mɛ tin lukɛ jɛ. Kuɛ la ɣöö nhɔkɛ jɛ ɛn ɣöö luc kɔn ɛ tɛth lɔaac kɛnɛ riet dueeri. Pälikä bëë kɛnɛ yet ca rɔ dee riet kɛ dueerkiɛn. Jɛn gua̱a̱th mɔ bɛ pälikä thi̱n. Nɛy tin ŋa̱th ŋa̱th kɛ nhök Kuɔth. Bikɛ dueeriɛn kɛnɛ lo̱k. Kuoth kɛ ka̱m pälikä. Kɛn nhök Kuɔth in thuɔ̱k do̱do̱ bi kɛn pälikä jɛ kɛ kui̱dɛ. Kui̱c mɔ go̱o̱r Kuoth ɛn ɣöö denɛ te li̱pä. Cä nikɛ nɛy tekɛ ŋa̱th kɛ nhök Kuɔth. Ɛn ɣöö mi canɛ jɛ thiec kɛ pälikä dui̱rkɛ banɛ jɛ ŋa̱c cɛ kɔn loc kä cɛ kɔn pälikä kɛ Kuoth. Mi canɛ jɛ cɔl rɛy jiɛw mi canɛ pɛn thi̱nɛ. Ala jiɛw dui̱rkɛ. Ɛ wi̱i̱ a guic ni dueeran, a wi̱i̱ a guic ni riɛtdan kɛ rɔ dui̱rkɛ min ci tuɔɔk min canɛ nhɔk. Bɛ kɔn cu luäk kä banɛ cu ŋɛthi cɛ kɔn cu raar. Rɛy jiɛw dui̱rɛ. Kä bɛ kɔn cu rep kɛ ciöl. In cɔl kɔn kɛ ɣöö bia nyieekä yɛn ɛ gaat kä mɛn ca gɔr mɛ cuec in daar wi̱i̱ dhiec. Bia rɛy tɛth lɔaac in ci gua̱a̱r yɛlɛkä wi̱i̱ gankɛ. Kui̱c ɛmɔ wa banɛ rɔ dan dhil tɔw. Kɔmɛn mi ca thöp kä bok in ca gɔr Ellen G. White mi ca gɔr Lift Up Your Eyes. Wa banɛ rɔ tɔw rɛy Yecu Kritho. Banɛ rɔ lath kä ŋa̱th nhökädɛ. Banɛ jɛ ŋäth cäŋ kɛ cäŋ. Ɛn ɣöö nhökdɛ kɛ kɔn ɛ nhök mi thil guur. A thil duɔ̱ɔ̱r, a thil mi jak lɔcdan ɣöö bɛ thi̱i̱t. A thil mi jak lɔcdu kɛnɛ lɔcdä ɣöö bikɛ thi̱i̱t. A thil mi jak lɔcdu kɛ jiɛk. Car gɔɔy Kuɔth kä kuɛn puth kɛnɛ nhök in cɛ nyuɔ̱th ji̱. Gɔaa ni ɣöö dee te ni liak Kuɔth rɛy lɔaacdu ni ciaŋ. Kä dee te ni liak Kuɔth kɛnɛ nhök rɛy cäri kɔn kɛnɛ thokdan. Ɣöö cɛ kɔn pɛlikɛ, cɛ kɔn nhɔk. Mi canɛ pɛlikɛ jek, banɛ dhil ket kɛ diit, kä banɛ jɛ dhil liak. Mi canɛ jɛ ŋa̱c ca kɔn pɛlikɛ, banɛ jɛ wä jek kɛ cäŋ dɔ̱ŋ ti nhiam. Cal rɔ kä kuɛ dɔ̱ŋ bi cäŋ dɔ̱diɛn mi lot ɔ bi lip. Ram mi liak Kuoth cɛ kɔc luaac Kuɔth kä dɔ̱ cɛ ja pɛl luk. Kɛ nɛy rin ca pɛlikɛ a Kuoth ɛ luc liak. Nɛy rin ci Kuoth luɔc nyuɔth nhökdɛ, ci nhök Kuɔth ŋa̱c kä ca riɛt kɛ rɔ dueeri dɔ̱ ca jɛ. A liak tekɛ kuäär ni Kuoth kɛ kui̱ nhökädɛ min di̱i̱t kɛ kɔn. Min ca guic ni dueer kɔn, a guic ni riɛtdan kɛ rɔ dueerkä, wä kɔn. Canɛ jɛ lip, wä bä kɔn mi cuarɛ tëëkɛ min gɔaa la tik tɛth luaac in cɛ lɛ kɛ kui̱ nyiɛɛkɛ kɛnɛ ka. Ɛn bi kuäär te kɛɛl kɛ yɛn diaal tin te lipä, kä te guic, kä te liŋ kä la̱a̱ny, kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Cal rɔ kä kööb cäŋ dɔ̱diɛn mi lɔ dɔ bɛ ben kɛ pɛth. Ni gaŋ ni jɛ kɛ laŋ. Lɛ wä ji̱ kuäär nhial kɛn piny. Kɛ ci nɛ ŋa̱c ji̱n ti kɛ nhök kɛ kɔm thil pɛk. Ci guic ni dueer kɔ gua̱di̱n, guic ni riɛt a kɛ rɔ dueer. Ci nɛ ŋa̱c wä Kuoth mi guic ni dueer kɔ. Thil ram mi dee cuɔ̱ŋ nhiamdu. Kɛ thil dueer mi dee cuɔ̱ŋ nhiam. Kɛ ci nɛ nhɔk gua̱di̱n, ci nɛ riɛm Yecu Kritho ci lo̱ny kɛ kui̱da, ci nɛ nhɔk gua̱da. Kui̱c mɔ, ci nɛ muc ri dueeri min ci kam kɛ gua̱di̱n, ci nɛ nhɔk. Bi te kɛɛl kɛ nyiɛɛku kɛnɛ gaat kɛ diaal gua̱di̱n, kɛ bi nɛ moc kɛ dhiɛɛl kɛnɛ liɛp bitkɛ, kɛ bakɛ min ci rial kɛ gua̱di̱n kui̱da, bakɛ jɛ dhil wä nɛn. Muc nɛ kɛ ŋa̱th ni ɣöö ci nhökdu cɛ ro̱ŋ rɛyda. Thokda ɣööŋ ni ciaŋ kɛ bakɛ liɛŋ ni ji̱ kɛ jɛ, bakɛ ji̱ puɔ̱ny kɛ min gɔaa ilɛ ti kɔ, kɛ ni diaal thiec kɛ ciöt Yecu Kuäär ni. Amen.